spektro oleks, et sa võtad ikkagi kaugelt. Kui lähedalt, et on kaugelt. Jah. No vaatame seda, et teeme ta kõigepealt teoks, siis vaatame. Ja, kui see äkki ole, kõik jookseb maha, äkki kui see ei ole epic fail. Melon app sureb ära ja Zoom sureb ära ja kõik surevad ära korraga. Kolm vaatajat on, siis me ei tee seda kunagi enam. Ma mõtlen lihtsalt nagu seda, et paneme siia laua, eks ju? Ma tegin üks kord, ma ei pese ennast. Ma võtan see ise puhastuv nahk, nagu sa ütlesid. Terve on Eesti kaalus. See kõik läheb laidi praegu. Jah. Ma ei pese ennast kunagi Marko Facebookist, saad pärast vaadata siukseid statemente. Sellega ei enam ei teatud. Ei. What the... Aga ta isegi ei lähe. Ah. Ma olen siin seisanud. Tegin korraga. Sellega saab, nendega saab väga hea taustavalguse teha. Noh, aga tegelikult kui... Aga kus juures ei ole, üldse hull. Siuke tunne nagu üks jumala kaugelt. Kuule, aga siis saaks teha ju niimoodi, et... aga see MSI ei tõtla. Oh, see on selline saali, et... See on nagu see teema, et kui videokaart nagu käima läheb, siis ta tõmbab, kuna ta mängurit tekkas. Enamus meie sellest lärmist, ongi videode peal, kui sellepärast, et tema veintikad töötavad. Siis mul paneb kohe nagu veintik käima, no. Üks üritus oli niimoodi, et me esitasime küsimusi ja siis sel hetkel, kui nad vastasid, ma lüütsin mikri välja, sest muidu meie lärm oli nii suur lihtsalt. Mul paneb siis kohe veintikad käima. Ei nagu selles mõttes, et kui me paneme selle teleka, Marko tahab niigu nii panna kaamerad ju niigu, noh, kui me teleka paneme siia, üks kaamera läheb siia, teine läheb siia ja me istume näiteks seal. Mul on siuke tunne, et niigu rõves aust on juba praegu. Ma aga tead siin lõust tuttu, aga me saame sellest teha teile selle eventi reklaami. Noh, siin on selles mõttes niigu ruumi ka. Tegelikult saaks seal pähele näidata neid nappe, mida vaja, mida on toimus. Marko on endal valgustus. No, see valgustus. Pergele küll.